अलमस्त, पहचानी राहों के परे, चल भटक ले ना बावरे। मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे। सनम, मोहब्बत की कसम। বসন্ত দেববর্মাকে, শ্রী বিমল দেববর্মাকে বেশ করাবেন প্রিয়ঙ্কা আক্তার। বেশ করাবেন সকিনা আক্তার। বেশ করানোর সাথে সাথে আমরা হাতে তুলে দিয়ে তার সাথে সাথে তার সাথে সাথে তিপ্রা মথা আজকের জয়িনী সভায় দলে দলে যোগ দেন। আজকের এই জয়িনী সভায় দলে দলে যোগ দেন। আজকের এই জয়িনী সভায় দলে দলে যোগ দেন। দুনিয়ার মুসলিম ভাই, দুনিয়ার ট্রাইবেল ভাই। আজকের জয়িনী সভায় দলে দলে যোগ দেন। আজকের এই জয়িনী সভায় দলে দলে যোগ দেন। আজকের এই জয়িনী সভায় দলে দলে যোগ দেন। দুনিয়ার মুসলিম ভাই, দুনিয়ার ট্রাইবেল ভাই। Joto social media tongnai rokno. Tamo hwnkhe tini chwng nukjakha chini thansani mari o. Thansani mari mane no tabuk tamo wngwi tongkha Tripura o to kwbangma lanchito bonchito wng tongkha songkhalugu rok. Aboni bagwi chini Maharaja no support khaiwi Tipra Motha o join khaikhe tini 52 poribar, hinkhe tai voter hinkhe 275 voter. Hinkhe chwng nukjago tabuk twrwk twrwk khlainai chini thansani mari o khaiwi chini manthaino nanani bagwi. Chwng bahai khe kendro sorkar ba rajyo sorkarni thani yakni chwng segwi nanai hinkha khe tabuk gonotontroni bisingtwino chwng segwi nanani hinwi nai chwng uansukha, bahai khe uansukha chwng kwbangma jagano chini Tiprasa wngthung bibhinno jete songkhaguru komrok jebabe nirjaton wngwi tongo, a nirjatonni yakni basinani bagwino tabuk sara Tripura o thansani mari o himnai tongo chwng tabuk. O jaga o kunu wngya, thuruksa wansa hwnwi kwrwi chwng kubui, kubuino kwplai khainani bagwi. Sudu kubui tamo obono sinani bagwi chini Maharaja no tabuk sak poito chwng Maharaja hwnwi gosinaya kwbangma borok tongo. Phiyaba Tripura hani malik hinkhe chini Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Bini netritwe Tripura hao santi tubunani bagwi jottono bwkha bai, kha bai, khuk bai, yak bai khlainai thansani mari o phainai. Tei bwskango teibo kwbangma phainani bagwi tabuk agugwi tongo, tei malai tongphaio, tini Sonamura wngthung, Koilasohor wngthung, tai bibhinno jagao tuki taki tongmani bebakno thansani mari o santi sompotino basri narwknai sudu Maharaja simini mannai, tei kebo maya, aboni bagwino chini takhuk thururok tini o jagao chini yak bai yak, bwkha bai, bibhinno dik diya tei uansukma bai, kok bai, samung bai bibhinno adjust khainani bagwi tini chwng o jagao nongkhorlaikha. Hinkhe tini borokbo nongkhorlaikha, tini thurukjwk, tini takhuk bukhukrok jotono nongkhorkha tini o jagao. Aboni bagwino ang belai khe bokno kha bai khuk bai hambai ma rwo. Chwng aboni bagwino kha bai khuk bai hambai rwmani bisingtwi paiphlaiya hamjakma tei ma yapharo. Chwng thansani mari twi khalainai bwskango 2023 o chwng jesi khe phano chini Tipra Motha sorkar chanai. Tei salni hambai. Borok bo party yakarwi tini o jaga join Borok khaio. Tini o jagao BJP tongo, hinkhe tei kaisa hinkhe CPM tongo, chini Tripura o hwnkhe to CPM bai BJP no bango, hinkhe abono CPM, BJP jotono yakarwi phaikha. লাঞ্ছনা বঞ্চনা এই ভোগ করছে। পাহাড়ে রাস্তাঘাট এখন পর্যন্ত হয় নাই, পানীয় জলের ব্যবস্থা হয় নাই। আপনারা জানেন, 2018 নির্বাচনের আগে অনেক মন্ত্রী বাবুরা এসে বলেছিলেন, আমরা যদি ক্ষমতায় আসি, তাহলে গরিব মানুষের অ্যাকাউন্টে 15 লক্ষ টাকা দেব। এখন আমরা প্রশ্ন করতে চাই, কোথায় 15 লক্ষ টাকা? আরো বলেছিলেন, 2 লক্ষ বেকারদের চাকরি দিবেন, কোথায় চাকরি? আরো বলেছিলেন, আপনারা ক্ষমতায় আসলে ভাতা বৃদ্ধি করবেন, রেগার মজুরি বাড়িয়ে দিবেন, গরিবের ঘরে ঘরে পানীয় জলের ব্যবস্থা করবেন, বিনামূল্যে বিদ্যুতের ব্যবস্থা করিবেন, গ্রামের মধ্যে কোনো কাঁচা রাস্তা থাকবে না, সব রাস্তা পাকায় পরিণত করবেন। কোথায় বন্ধুগণ? আজকে আমরা দেখতে পাচ্ছি এই ত্রিপুরা রাজ্যে এডিসির মানুষ যারা দরিদ্র ছিলেন, আজ দরিদ্র সীমার মধ্যে বসবাস করছেন, অনেক কষ্টে যাবজ্জীবন করছেন। Nathong hatio chwng kaisa oro joining program o tini chwng oro panda khlaikha. O panda o 52 poribar ni 275 voters chini Tipra Mothano kha phurjagwi Songkhalogu Muslim hodani bororok join khlai phaikha. Omo bai Tipra Mothani phan teibo rakha hinwi chwng uansugo Bisramganj amchaio. Kok wngkha chwng thansani bisingtwino Muslim, Tiprasa tai onyono dophani borok jotono chwng thansa khaino chini je sangbidanik je moulik odhikar omono chwng Bharat borshoni kendriyo sorkarni thani chwng segwi ma tubnai. Chwng tabukbo Bharat borshoni nagorik wngwi chini kwbangma odhikar je tongmani chwng tabuk sephelajagwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino chini odhikarno chwng segwi tubnani bagwi chwng jotono thansa wngna nangnai. Oro dhormo ya, oro chwng dopha ya, chwng joto se thansa nangnai. Oro Muslim, Tiprasa tai onyono je Songkhalogu Tripurani tongnai, chwng jotono oikoboddo babe kheno chwng oro chwng thansa wngwi lorai ma khanai odhikarni bagwi. Tai oro chini ostitto rokhani porichoy wngkha kok tongo, tai oro chini identity ni porichoy ni kok tongo, tai chini oro nirapotta ni kok tongo, chini odhikar ni kok to sajak khano, hwnkhe omtwi ni bagwi no chwng thansa wngnani nango. Aboni bagwi chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma sao, chwng jesa khai phano chwng thansa ma wngnai, thansa wngya hwnkhe khai chini odhikar no chwng segwi twi mangla. Tini oro Muslim bai rok phaibaikha, borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Tamni hwnkhe khai kwbangma jaga o amchaio Boxanagar, Kolomchura, yango kwbangma amchaio tabuk khobor ri tongo, borok bo Tipra Motha o join khlainai, Kailashahar bo join khlainani bagwi khobor ri tongo. Hwnkhe twrwk twrwk khai 2023 ni je Bidhan Sabha ni swkango no chwng kwbangma kubuni dophani bororok bo chini o Tipra Motha o kha phurjagwi join khlai phinai. Obo bai chini chobani phan raknai, chini phan teibo kwrak wngnai, ebong chwng bwskangni 2023 ni je nirbachono, o nirbachono chwng Muslim, Tiprasa jotono thansa wngwi chwng phan khlaiwi chwng khomotani kaisa factor wngwi bwchanai, ebong khomota chwngno achuknai, ebong chini odhikarno khomota achuk chwng sekruknai. Omono chwng asa khlaio. Eka aboni bagwino tini o Nathong bazaro chini je takhuk Muslim bairok jara phainai, borokno belai belai khe hambai yapharwi chini kok aswk twi nung sito, hambai.